بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай тӀаьхьара хьадис дара тахана дисина Умдатул Ахкам чура. Яра 746 долу хьадис ду-кх. Абу Муса ал-АшӀарис дийцина ду яра. Иза хьадис ду яра вай хьалха хьаэцарш санна, кхин цхьа керла хӀума дац кху юкъахь. Делан Элчан замангахьа малх лаьцнера аьлла. ТӀаккха Делан Элча кхеравелла хьалаиккхара боху. Иза элира цо кху чохь, кху хьадис чохь, Делан Элча кхеравелла хьалаиккхина къематде тӀекхачча моьттуш. ТӀаккха сиха хьавеана, маьждиге веана, ламазе дӀахӀуьттира боху иза. Ламазе дӀахӀоьттина, инзаре дегӀан ламаз дира боху цо. Инзаре дегӀан ламаз дира цо, рукуӀехь, сужудехь дахдеш. Шена иштта дегӀан цо ламаз деш, цкъа а гина а дацара боху цо. ТӀаккха цо элира боху ша ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа: «Яра аят чу сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна цхьаъ дуьнен чу ваьлла аьлла, я цхьаъ велла аьлла дайча дац шуна, яра вай кхерадархьама, шен лайш кхерабархьама дайча аяташ ду шуна уьш. ТӀаккха шайна царах цхьа хӀума гохь, я цу аяташах цхьа аят шайна гохь, فافزعوا إلى ذكر الله, сихо йойла аша Дела хьахорехь, доӀа дарехь, гечдар дехарехь, тоба дарехь, сихо йойла аша», боху. И цунах Делан Элчано яра санна долу аяташ аьлла хьахдина кху аятагахьа, иза дуьнен чохь легаш йолу, иштта знаменеш ю-кх уьш, землетрясение хуьлу иза, мох баьлча хуьлу иза, Делан Элча мох баьлча, гор гӀуттий доӀа деш хилла аьлла деана-кх Делан Элчано. Доьхуш АллахӀе: «Я АллахӀ, Ӏазапе ма де ахь яра. Къинхетаме мох бе ахь, Ӏазапе мох ма бе ахь яра», бохуш. Цунах муьлхха оха дуьнен тӀехь юзуш йолу иштта долу аяташ, масалан, землетрясение хилча, я, масалан, я мох баьлча, я чӀогӀа догӀа догӀуш хилча, тӀаккха я малх лаьттача, я беттаза лаьттача, уьш Дала шен лайш меттабаккхош, царна кхерам тосуш, доссош аяташ ду уьш, цундела иштта хӀума хилча Делан Элчано доӀа де аьлла, кхуьнга доӀа де, гечдар деха, сагӀа а ло, вай хьалха дийцина ду хьадисгахь санна, тӀаккха ламаз де аьлла, вайна и Ӏамалш юьйтина Делан Элчано. Иштта кху хьадис чохь кхин керла хӀума а дац, вай хьалха дийцина долу хьадисашах тера хьадис ас ма-аллара хьалха, иза цхьа Ӏузбе хилла а дац иза, тӀаккха Ибн Ӏаббасо, Ӏайшатца, Абу Муса ал-АшӀарис, иштта цунна Делан Элчан накъосташа массара а деана кхин хьадис, тӀаккха хӀораммо шегара цхьацца ши-ши дош тӀетухуш, то есть шена хеташ дерг, шена гинарг, ламаз деха хилар, кхидерг хӀораммо билгалдеш хьадеана вайна хьадисаш, цунах яра хьадис тӀехь кхин керла хӀума дац. Кху тӀехь вай малх беттаза лацарна ламаз чекхдолу, цул тӀаьхьа вай догӀа дегӀар ламаз дуьйцур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.